Heoi, kua karia te one whenua tuatahi hei taki i te kaupapa mō te ana tereina hou ki roto o Tāmaki Makaurau. Ko te utu mō tēnei ana tereina hou nei, ko te 2.5 piriona tāra. Ā, ko ia tētahi o ngā kaupapa hanganga nui o tēnei whenua mai, mai, mai. Mā te Kaunihera ā-Rohe o Tāmaki me te Kāwanatanga te utu mō te ana tereina nei e pīkau. Engari ka oti ana, tokomaha ake ngā pāhihi ka kawea ki wīwī ki wāwā i roto i te wā poto noa ake. He ai ki ngā kōrero ka piki te taupori o Tāmaki mā te 700,000 tāngata i roto i te 30 tau e tū nei, ā, hei tā te kahika o Tāmaki, a Len Brown, kua roa tēnei ana tereina e tāria ana. People can expect trains every 6 or 7 minutes at peak, and the CRL will be carrying the same number of people as a 12-lane motorway at peak. Hei te tau 2022 ka oti te ana tereina nei.